Sri Manta Sankardeva International Auditorium mate Sri Manta Sankardev Kalakshetra along UGPO lapen TLA asong atum risim kiti. Lumbajong Disama lakha hini Sikari Hanse polling station keparlo Sarthe Inghi arong arat atum komantulo kejun alang akesung pen kejok unpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tovar kacholap. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Thare Sarnung Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Assam angkang kedo risim kangtang ke-ot asong non amat abarim United Gorkha People's Organizations lapen Tiwa Liberation risim kitiji aphan Home Department, Government of Assam lapen Assam Police atum pen patirpi ponsi Sri Manta Sankardeva International Auditorium mate Sri Manta Sankardeva Kalakshetra along jaimek kepado pon abirta pherangke P Ratani pen birta nangpale. Labangso risim kiti along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, BTR CEM Pramod Boro, TAC CEM Jibon Chandra Kumar, Additional Chief Secretary Assam Police DGP Bhaskar Jyoti Mahanta IPS, Special DG GP Singh IPS lapen Ashok Singhal Cabinet lapen MLAs atum lapen penang an risim kangtang ke-ot asong atum chetongdun. Jasemet la songni atum aphan alanglitum kemang ason ta Assam Sorkar pen pachun ponpo pusi CEM Himanta Biswa Sarma ningjepon. TLA asong risim kiti along jasemet West Karbi Anglong SP Ajogron Basumatary, APS lapen alangli risangho atum penang chepaduklo. তুলি ল'বলৈ, সমাজখন থানবান কৰিবলৈ কোনো প্ৰক্ৰিয়াকে এতিয়াৰ পৰা এলাউ কৰা নহ'ব। আৰু যদি কোনো ভৱিষ্যতে তেনেকুৱা কোনোবা সংগঠন এইবোৰ শেষ কৰাৰ পিছত সৃষ্টি হয়, তেওঁলোকক কিন্তু কঠোৰ হাতেৰে অসম পুলিচে দমন কৰিব আৰু কেতিয়াও তেওঁলোকক পুনশ্চ মূৰ উঠিবলৈ নিদিয়ে। এইটো বিষয়ে আপোনালোকে অনুগ্ৰহ কৰি আমাৰ সংগী হওক, আমাৰ ষ্টেক হোল্ডাৰ্ছ হওক, যে আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী আৰু মাননীয় গৃহ বিভাগ, কেন্দ্ৰীয় গৃহ বিভাগে এই ক্ষেত্ৰত বাস্তৱ ব্যৱস্থা ল'বলৈ যিটো প্ৰচেষ্টা, অন্তঃকৰণেৰে যিটো প্ৰচেষ্টা কৰিছে, এইটো আপোনালোকে উপলব্ধি কৰক। তেল মাৰিবলৈ কৰা কাম নহয়, কাৰোবাক ইলেক্টৰেটক ইমপ্ৰেছ কৰিবলৈ কৰা কাম নহয়। এইটো অসমখনক প্ৰকৃততে শান্তিৰ পথত, কাৰণ এতিয়া হ'ল পলিটিক্স, যিটো পলিটিকেল ইক'চিষ্টেম দেখা পাইছোঁ, গভৰ্নেন্সৰ যিটো ইক'চিষ্টেম আমি দেখা পাইছোঁ, সেইটোৰ মাজত আমি দেখা পাইছোঁ উন্নয়ন আৰু সমাজ সংস্কাৰৰ এটা দৃঢ় খোজ কিছুমান। যুৱকে UGPO বুলি যিটো সংগঠন আৰম্ভ কৰিছে আৰু তিৱা যুৱক, কিছু যুৱকে যি তিৱা লিবাৰেশ্যন আৰ্মি বুলি সংগঠনৰ আৰম্ভ কৰিছে, তেওঁলোকেও চৰকাৰক অস্ত্ৰ শস্ত্ৰ জমা দিছে। আজিৰ মুহূৰ্তত আমি এটা কথা অত্যন্ত আনন্দৰ সৈতে ক'ব পাৰোঁ যে জনজাতীয় লোকসকলৰ আৰু কোনো সংগঠন এতিয়া আলোচনাৰ বা চৰকাৰৰ শান্তি আলোচনাৰ সীমাৰেখাৰ বাহিৰত নাই। সকলোৱে আলাপ আলোচনাৰ মাজলৈ উভতি আহিছে। অসমৰ দুটা সংগঠন, আলফা আৰু KLO, দুটা সংগঠনে এতিয়াও আলোচনাৰ মঞ্চৰ পৰা বাহিৰত আছে। আৰু আপোনালোকে আলফাৰ ক্ষেত্ৰত যি সৰু সৰুকৈ পদক্ষেপবিলাক আৰম্ভ হৈছে, সেই বিষয়ে আপোনালোক অৱগত। KLOৰ লগতো আমি শান্তি চুক্তি বা শান্তিৰ ৰাস্তা এটা বিচাৰি উলিয়াবলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ। মই আশাবাদী যে অসমখনলৈ শান্তিৰ কপৌজনী একেবাৰে স্থায়ীভাৱে চাওক। Lumbajong Disama lakha hini Sikari Hanse polling stations keparlo Sarthe Inghi arong arat atum pen komantulo kejun alang akesung pen kejok unpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tovar kacholang. Karbi Anglong Autonomous Council CEM mate Team Karbi Anglong aklengsarpo Doctor Tuliram Ronghang pen kedamtang kilik apor ahut Dikoi Terang pathu aklam along kachechak tekang alamchak arju-ik sinang. Bidya Sing Engleng haidet pulote, haladak Hidim Teron arong pen laso atovar keklem kapangchengji aphan netum hukum pipo don mangle atum. Bidya Sing Engleng haidet pen aphi lo pulote penap di kejokpo. Penap dik isi pen dak arong tin kejun alang, dak Ringvel nanglitum aphan nang sanction-lo pusi neli nangtum aphan, nelitum aphan. Lapen don nanglitum longle patta, longle patta non neli kedam along hukum kipilo, longle patta Bidya Sing Engleng haidet pen aphi longte, nelitum MP akhai pen nelitum vang pen, Bidya Sing Engleng MLA pen vang pen, longle patta kejoi pen aron pi. Sikari Hanse polling station keparlo Lumbajong, Langso, Disama, Lakha Hini, Sikari Hanse, Sarmen Hanse, Sarthe Inghi, Hidim Timung, Jor Timung, Hemai Timung, Thang Rongphar mate Uding Langso, Kangram Timung, Longki Bey lapen Sarthe Engleng arong kedo kilu kelomdet arat aphan aphong aphong kachechak tekang alamchak ke kachongthui alamchak chot a-TV si chemandet. Atheke kedamtang apor vote kerek rat ameipi along kaningje election code of conduct jutdet mate MLA Bidya Sing Engleng haidetlo pulote Lumbajong, Langso, Disama, Lakha Hini ahavar kedo rat aphan adon tin kejun alang avarsai hum 100 RCC ring well mate 100 nos RCC ring well kipiphitji lapen Sikari Hanse, Sarmen Hanse arong pen Manja Hidim Teron adak atovar ta kaselam phitji alamchak chipilo. Bonta pini arni anta thangnat angthek kavedet ajok Sarthe Inghi arong arat lang kejun move akesung thektik pen ningduk alamthe pherangke aphan nangpachinidun. Jongsi kangthirjir kejun alang avarsai nangpi thekthe vek binonglo pulote non nangkeleji election apor ahut ke rat atum ta BJP aphan vote pi thekthedetpo puta Disama ahavar arat atum ningje ring. Nelitum ke laso lang lason loksi kejunlo. Lapen chu kedamtang hala Dikoi Terang arong along kevang ta alangli CM kevang ahut ta lapusi putekang. Disama ahavar aphan ke hum 100 aring pipo pusi kipu. Ata nelitum non puta elong ta theklonglelang. Non ta jo lason alang cheho si nelitum junangbom lang jo. La tangke nelitum la pu ring pura kaheno si nelitum kachothon. Lasi upai ave ong si nelitum lasi kethon anke laso alang tangke nungkreng nilo holote la April May achiklo lo pute la thep hage nelitum ha jomna an si nelitum lang achosok dam la kejunji aphan ta lason an akesung an akeduk lason si nelitum ladak chetheklonglo. Lasi lo hum 100 aring mantu si nangkepipo ma. Chonghong prong nelitum ke ladak arat dak Sarthe Inghi arong arat ke ho. Non puta ihum aring ta theklonglelang. Non ta lason si nelitum junangbom lang. Anke la ke mo ke pinlo pulote bemar longpo ayatpo anke ta lapusi nelitum junbomlo, dobomlo lapusi klembomlo lason jo. Lapuson lasi alangli Tuliram sir aphan sitame choniri padikrimlo, lasi ring abang nangpi vek nangji ma nangpi tu nangrap tha pusi alangliphan chonirilo. Bokajan Municipal Board adung kedo Karbi arongsopi Sodricho arong along Arkoi niphai 27 arni adap porphai 8 apor malom nimarli atum pen kapangthir asai keklempon. Labangso asai kejaponlin Sodricho arong asar Anand Killing achor Sangpi Kadom Terangpi pen kapangthir asai kejaponlin along Probha Beypi lapen ari sangho atum cherap chetodunsi rong shooting kapaklar asai klempon. Alanglitum akemangpon lake rong rup klarchen lote hem ta klar-etpo. Lapen rong rup kachelang ta chelang mesenpo pu mathasi rat asai keklem asai keklem kedengpon pusi birta nangpachinidun. Bokajan Hanjanglangso pen pherangke Bishnu Lekthe pen nangkelo birta. Jo pini nelitum dak Sodricho ahavar along mane tovar kachesapha. Mane pini polythene amokha avar pachu pacha chelangno dak lasi sarpimar ahin pen nelitum lahaihui keklem asai pachun apot lasi. Nomati constituency keparlo Ahutili Dang Ingti arong along kedo Ahutili ahavar arat aphan kedamtang asorkar pen ihum medical sub center piponlo. Sitame keso kelang ahem araji kalidetsi chainong bi lapen vo kedo adim chemandet. Lapen laso medical sub center along pen dovai imu lapen ingprim ehong nonpu anta kipi abang kave ningkan 20 susilo. Laso ajok Ahutili ahavar arat pen puthot Ahutili medical sub center along kapachelar ponthuji aphan kachiningri padopon. Ahutuli Dang Ingti arong lake Nagaon district pen kachikoinot ahavarlo. Ahurtuli ahavar along rong pho arong do. Lake Dang Ingti arong, Langchar Ingti arong, Kania Ingti arong, Kulendera arong lapen Christian Basti. Pangrumpet pen don 145 sose ahemtun do. Labangso ahavar along kedamtang Congress kachari ahut Ahurtuli ahavar arat aphan keso ke-un-e pen kapajokji aphan pura Medical Sub Center ahem ihum kimpon do. Bonsita labangso Medical Sub Center kimdet aphi ta dovai imu lapen ingpri mehong kipi abangphu nonpu anta thekpon longle ansi aningkan ningkan padam. Lapen non Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom asorkar sitame ningkan pho keplengji apor nangkele aphi ta Ahurtuli ahavar along kedo a Medical Sub Center pen thangnat asai ta keklempon theklongledet. Laso ajok Ahurtuli ahavar arat atum pen puthot keso kelang abangphu nangtoi nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Khonsing Rongpi atum aphan kachiningri pado. Pherangke Rajiv Bey nangkelo birta. Mantu pen laso sub center kebohai ke? Kebohai ke arni depiklo sir ato. Koso sorkar ahut pen? Laso sorkar abang ke hala Congress sorkar ahut. Congress sorkar ahut si ladak ahem nangkebonai pi. La tame la nangkebonai pi chotlo. Bonai chot pen non anta nelitum thangta chetheklongle. Doctor ta ave, nurse ta ave, jat ta ave. Ahem nangkimpidet pen ta doctor nurse nangtoite ma? Nangtoite. Nangtoite sir. La kekim ma kekim chotlo. La kekim chotlo. Ajat ta nangliledetlo. Te tum keso chelangdam ke hoitu kuchni choi kuchatuli dam nangkoklo non ke. Itum Nagaon dak non-e pulote itum Nagaon dam nangkoklo sir. Ahem ke duikoklo he, dak nangkimpilo he. Bonsitame avedet men ke nelitum ta kopulonte. Lasi bo-i tame kuchatuli hoitu dak chelangpo, dak si mimi pulote nelitum Nagaon he chelangdampo. Laso aphuthak nelitum puji abang ke sir Khonsing Ronghang aphan nelitum chini ke lapulo. Alangli non labangso ahem keparengji aphan ako lason, laso ahem kepameji aphan alangli dak doctor lapen nurse nangtoite. Nelitum lasi mane ako rongso tame aning arong thupo. Athema hem nangkimpi chot pen doctor ave nurse ave pute kepulo ma. Si sir aphan nelitum nangchiningri un ke lahenlo. Ya ako nang alangli ako punurai laso ahem, laso hospital ahem, sub center ahem nangkeparengji aphan si non sir aphan nangchiningri dun-iklo. Nelitum tovar abang laso aphuthak alangli jongsi nelitum vanglo pulote nelitum tovar kebonaiji aphan ta nelitum atovar chepaklang dun-ikpo. La tovar pekponpo ma? Oh, pekpon-ikji nelitum. Sir jongsi vanglo pulote. Ako sir atum aphan jongsi vangve pulote nelitum ta mena arat aso ke kopulo mane chuk keduk arat. A sub center dokok ta nelitum tovar chobonai-et ke sulile. Doctor sub center nangkim cheng ahut pen ta keso inut ta chelangpon longlelang. Ave sir. Inut ta ave. Mutote ladak ke chipupar kali-iklo. La ningkreng ahut pulote ladak ke chainong aroi he do-iklo. Chainong mangha dobomlo. Chainong BC? Chainong BC do-ikok tilo. Nangke non ahem ta lang sir te heno laplo. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Ulukunchi along kedo Amri Development Block asai hem along ingdeng 73 Republic Day prekjek pen katalondun. Adap porphai 7 ra minute 45 apor Amri BDO Rajesh Singh, ACS Executive Magistrate Hamren WKA pen detpi alama ingthurpon. Republic Day ajai mek along alohi sarpo aman pen inut rat asai keklem kachepaduk abangphu mate Ulukunchi Police Outpost along kedo VDP Singh Phangcho aphan manpeng pen arjupon. Lapen Duar Amla VDC Chairman Gojen Kro, Amri VDC Member Limsing Puma, Birsingki Angkang, Sorkari Gaonbura Diwan Teron lapen akaprek kaprek atum chetongdun. Lasonsi jaimek along ansose kapangjangji aphan pura Diva Karbi atum akekan lapen klimsomar atum pen langmesen akekan paklangpon. Lahai kekan kelang mesen ajok ri archim ason masap sovet pusitame BDO Rajesh Singh ACS pen nong-e pajirpon. Lason thakthaksi BDO arpu asai keklem pen pini arni an sai keklem kachepaduknei lapen kaiketa sai hem kevangver mate Best Employees of the Year pu amen pen Sarlongki Rongpi aphan appreciation certificate lapen trophy rat angno pajirpon. Sarlongki Rongpi ke inut thekser lapen apun choklim abangphu. Sitame alangli ke laso asai hem along achokomar kali. Athe alangli mehai accountant Prodip Ingti a-ok apran kememe pen sai kacheklem ajakong kave ajok sai hem vang un-e si amethang a-ongsar Sarlong Rongpi aphan si sai keklem nangji anta paklemlo. BDO amethang tame Sarlongki Rongpi sai keklem keme theklongsi ahirjume ta pajirdun. Pherangke P Ratane pen nangkelo birta. Nomati constituency keparlo Den arong Bharat Pathu Aklam along nini apharman karlitang Bidyaram Ingti amen pen Night Futsal Football Championship angtung kiti kapathu pon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Kapathu ahin non ove kimi ariso ejang atum aphan pachingthur pon lonang pu akemang pen Den arong Karbi Anglong Morning Star Football Academy a coach Borsing Kro ahin pen patirpi ponsi Den arong lapen ok kereng ahavar ariso mate kapathu ahin ning kedok ariso atum aphan nini apharman karlitang Bidyaram Ingti amen pen Night Futsal Football Championship Arkoi niphai 25 arni pen kapado pon along terang krephli atum chepatedun. Angtung kiti kapathu pon along Ove Chingri FC lapen Tagra FC atum angbongsi pathu ponlo. Laso kachepate pon along Ove Chingri FC atum kapathu kethek muchot ajok Tagra FC atum aphan ball pum thom thapsi chephai pon. Best scorer anong-e Mindar Timung, best player anong-e Moheswar Bey lapen best goalkeeper Longsi Imtokpi atum nong-e chepalong pon. Karlitang Bidyaram Ingti amen pen Night Futsal Football Championship kapaman pon along Nomati constituency keparlo BDC Chairman Dharam Singh Kro, Den Arong Sport Associations a President Dharam Singh Ingti, Sar-et Ingti, thanbang atum Mensing Bey lapen Sudhir Tiga pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi angtung kiti kapathu pon along ardi pidun. Pini ke laso khela ke American ajo mate Brazil ajo si, strict ajo si pathu mate. Strict mane tovar ajo lo. Tovar ajo si pathulo, lasi international mate Football Federation International atum ta lang. Langlo je laso khela ahok me-o, laso alam theklong pen amatsi 2020 aningkan abang ke FIFA pen sitame laso kapathu abang ke recognize det. Lasi recognize det pen amatsi neliphan Den Arong a-team aphan sitame Diphu KASA Stadium along sitame labangso KASA pen kipi, Horen Ingti atum kepatirpi pon, Pankaj Ingti atum kepatirpi pon mate akai sar Tuliram Ronghang chujur pen ajok alanglitum patirpi pon akhela along neliphan nang hang ponlo, nang hanglo nelitum a-team hadak chepatedun. Lasi hadak kapathudun pen neli mathalo, laso kapathu abang hard pi. Lasi laso hard pi akhela along ne mathalo players atum aphan profit dopi. Laso profit dopi ajoine amatsi laso khela abang ke athe langdamlo pu tangte beng a-distance sitame 42 meters pen, lapen lapu kethe sitame 25 meters pen. Lasi laso kapathu abang ke aron ta prek-o. Lasi itum a-players atum laso pathuji pulo tangte kopi pilo laso kenangsot. Laso players atum skill ta perfect unai, lapen ke dribbling amokha alangtum ball accuracy pinai, lapen body language perfect unai, stamina donai. Lasi lahai kapathu abang itum asomar atum aphan introduction kangtung mate pachini kangtung ajoine si neli labangso khela pini ladak Karlitang Bidyaram Ingti Memorial Futsal Den Arong ok kereng angbong along ikan akehai Sar-et Ingti nangkerapdun pen ajoine si neli labangso kapathu abang bipon longlo dena. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thang ni pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulo te? Igar koi ni pok chokor elo ti menmen, dawai nangnam bidam tha ni chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi i, kelong beng puji mini. chokor dawai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Jirlo anteng puduman. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dhin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Ningkan 26 ariso Bijoy Ronghang ni 10 chokdet aphi ta methang ahem kachevangvedet ajok api apo atum kamatha keso. Dokmoka polling station keparlo Hon Teron arong amekar Lindok Ronghang lapen Kabon Teronpi asopo akleng Bijoy Ronghang arta ningkan 26 kedamtang Arkoi niphai 18 durmi arni kangsam apor hem pen cycle cheponsi angtan kebar pen nonpu anta hem kachevangvedet ajok ahem api apo lapen adon arap atum kamatha kesung nang. Lasi madu le theklong sita 6901447502 lapen 9707823292 a-number along birta kapachini aphan ahem asor atum pen kachiningri pado. Laso neli sotang bo alam thai jai nisi, neli si reporter atum aphanta laso kethanlo, laso neli so kangbodet ajok neli ning hon duk rokoksi, lasi nanglitum nahok le theklong sitame, laso number pen laso RD pen nanglitum theklonglo pute nelitum aphan laso mobile pen, number pen laso nangdeta pu pusi nelitum ke nanglitum aphan kepang aphan chiningrilo. Dei bomlo lasi keso ta langponbomlo lasi non keso langponbom pen un-e sitame non abangke alangli ta la Bijoy Ronghang abangke karjulo lasi si chiriloklo lasi lo reporter atum aphansi. Kedam, ani kangsam ni nang saja nang kedam. Anke ajo ta ri do-anlo. Itum rong isi thupak si ajo ta nelitum kiri damlo. Anke nangtum la chiphu chiro adon hempen along si birta lo. Birta lo. Oke, kelong. Kelong birta lo. Arni kangsam pensi kebar madam? Non putan si dam. 4 baji si dam. Pila cycle pen? Cycle pen si dam. Lason arni dam ta damver ma? Damver, mati ni abangke cycle pen dambom, ko chedam si. Dam chedam. Pini lason keso pini do. Keso do. Keso kalang. Sita nangtum pen ke chechini chingki thangthe? Thangthe, se. Mane monit pen chingki abang lason? Monit pen chingki ke, ahut pen chingki lo pen chingki ko, chingki, kai bong pen ko, chingki theng dam ko. Komat pen lo? Ningkan kethom bak ko. Nang pen? Chelang bom. Kali nang pen ke ningkan kethom bak ko. Chelang, chelang bom. Chelang bom. Lama ke ta chelang, lak lo, ke nang, ta pen. Laso keso chelongdet pen tame lapu, nani ni tame damlo, ke dam, dam. Damde, damde. Damde chelang. Pini Karbi Prime Time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.